Fellow Ambazonians, I throway salute for wuna. I dey bring this alert, na something wey e don happen, na something wey e dey happen, and I want am say make all man e take note, make everybody e take note. Comrade Francis wey e dey for SCBC TV, dem don hack e WhatsApp account. Dem don hack e WhatsApp account, wey e mean say wetin? That e WhatsApp number, all group dem wey the WhatsApp number e dey dey, wey na admin for dey, dem don enter inside the group. The people dem don change name for the group. You know, dem change the number immediately because dem know say e go still get back the phone number. Yeah, e get back the phone number like a landline. That means you fit call am for normal call, e pass. But for WhatsApp, dem don hack am. Dem don hack am. So if you be store e number for your phone, know say the person don go for wuna chat dem, e don struggle for the person don try for say make you take money. I dey bring the one for wuna na because the people dem wey dem be behind that act, dem kam write me, dem talk say dey so dem want make I send money, make I send 100,000 for somebody. And Comrade Francis no be person wey e dey, you know, that kind person wey dey kam ask money for people. I no ever hear sometime ask money for any man. You know, that is unusual of him. So I became so suspicious. Before I even wan go inside WhatsApp group dem sef for read am, for know whether na thing na wetin really happen, that person don kam ask say make I send money. So I talk say dey so, make e show me the means how I go do transfer the money. I no deny o. I say I go send the money now. How I go do send am? E say e dey so, e drop account number. The account number na this thing, na UBA Bank. Na UBA Bank. I don show wuna for screenshot now. Na my screenshot that with the person wey e kam for kam, the person wey hack the account and e kam for kam scam me for take money from me. I no know how many people dem wey this guy e don do am for dem. I no know how many people dem wey dem don do am for dem. But I dey bring the message na for tell wuna say Comrade Francis, e WhatsApp number, e WhatsApp account, e don be hacked. And for all the group dem wey be admin for dey, dem don move yi for the group dem, and the guys dem don take over those groups. One of those groups dem na the PAC Forum. The PAC Forum. Wuna listen. If you dey watch the video, share am. The PAC Forum, PAC Forum, the PAC Forum wey Comrade Francis be dey dey, you know, and all other forums dem. Dem don move yi, e no be admin again for dey. The guys dem don take over the group. I dey talk because some Ambazonian dem dey wey dem ever hear information, dem check say dey so na flying news. Dey one na reality. Those guys dem don take over that PAC Forum. Dem don change the name for the PAC Forum and na to some mining whatever. If you dey for that forum, know say you dey na for your risk. Exit the forum immediately. If you dey for that forum, know say you dey na for your risk. Exit the forum immediately. Especially for wuna wey wuna dey for that PAC Forum, PAC Forum. If you dey for dey, exit the forum immediately. As I dey talk, I dey make the video, so wuna don see screenshot for my chat with the guy wey kam for kam scam me for take money. But unfortunately for yi, you know, the guy, e get a very shallow brain. E no know say dey so we dey 7 years inside Ambazonian struggle. We don over get sense. You understand? The moment wey I ask say make me and yi do video call, e run. E run go block me. Before e wan block me, I tell yi say dey so e be very cheap and, you know, that kind of thing, dirty scammer. E no fit get sense sef for yi head. E only get na idea how for hack my WhatsApp account. You understand, no? But e no fit do anything for that. But no matter wetin wey e dey happen, I dey tell wuna say any man wey e be give Comrade Francis e WhatsApp number, be careful, be careful. This one so no be only for Comrade Francis. A lot of people dem dey wey dem don experience this thing. Wuna be careful. I dey advise all Ambazonian dem say, wuna wey wuna dey ever shidon, wuna see am for group, dey share am for group say Canadian visa, United Nations dey give subvention dem, oh, American lottery, this and that. Say make you click on this link. Be careful. Be careful. Wuna no dey go click for link dem. No dey go click for link. No dey click for any link. No dey click for any link. Canadian dem get their official website. All institution dem, all country dem get their official website. Wuna get for wise no, massa. We dey for 21st century. Make people dem wise. You understand, no? The thing don over vex me sotey. I dey tell wuna say any man wey get Comrade Francis yi number, make e change am. Make e change am. Make e comot for any group wey Comrade Francis be dey dey. Wuna move yi for all group dem. Wuna move yi for all group dem. Yes. Thank wuna, thank wuna, thank wuna. Na alert this one I dey bring am for wuna. The scammer dem go struggle for all kind way, but dem no go succeed because we go overcome dem. Thank wuna. My name na Fabiano Deco. Thank wuna. This one I make this one na on today, Sunday, the 29th of October, 2023.